review kondisi motor Shogun baru beli teman-teman. Nah, untuk cover belakang ini terbilang cukup masih bagus ya, masih kuat banget tuh. Hah? Sabar ya? Nah, ini belinya 5 juta. 5 juta. Dan ini untuk joknya ini minusnya di gorogot kuburit saeutik. Dan ini sama halnya taplak monyet. Nah, ini taplak monyet. Ini buat nilaman bool teman-teman, karena ini biaya tuh base. Pantat lebam. Nah, ini udah otomatis buat isi bensin, jadi gak perlu ribet lagi. Dan ini bagian depannya sengaja kayak gini supaya ala-ala drag gitu. Nih, lihat remnya, tutup remnya. Lihat, ini ditutupnya di talian teman-teman. Yo, cek sound, cek.